Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaḷọk tọ eo a tọ eo jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim makkabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an ṃōkarra tōppa taitōḷ ej jijet liej. A in ej jeplik tōwaj. A koṃ ḷan lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab euttak in im katooj ādan in, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mejān raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwii ro ro pinnin jikajekjek in, jenowan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon emej leptak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ika jinikḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im je tak eañ, je tak rōk koṃ ro ḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃan tutu ej wōl lọbwij kōṃro litabwi ta eo litabwi ta in im ej jikrōk in pọn in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eañ ej jepḷaak eañ ej jepḷaak rōk ej jepḷaak jān bwik ie bwik najeṇ ḷe kiiō wa a kiiō kiiō wa in me kwōlej. Ej wetak wōt iar tak bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk ikammej wōt ḷe kwōlej. Eipin ḷe in im ṇọk laḷ ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Juon alen eñin eṃṃakūt eo an Alele eo an mejatoto im jān ḷeoretok jikrōktok ijin. Ṃoktata jej bōk iien in ñan ad karuwainene tok jabdewōt ro rej lo eṃṃakūt in kōṃṃane kiiō ñan ad wōj koba ippān doon ṃaanḷọk kōttōpar jeṃḷọkin iien in ilo ad wōj kōttōpar im bōktok elōñ men in ṃakūtkūt ko wōj ewōr ad kōtmāne im ṃōṇōṇō bwe renaaj kaitotok limo ñan kōj wōj ro rej aluje kab kobatok ilo eṃṃakūt in jọteen in rainin. Kiiō jenaaj kajjioñ wōnṃaanḷọk ñan laajrak eo ṃoktata ilo eṃṃakūt in. Im ijin kiiō jej pād ie enaaj ilo juon jikin eo ilo rōk in laḷ in ak aelōñ in Rakkā im bōktok juon ikkure jān armej in Papua New Guinea eo raar kōṃṃane ilo juon iien festival kōṃṃane iiō ko remootḷọk. Jouj im lale ṃōk kiiō wāween eṃṃakūt in. Eñin wāween eṃṃakūt eo ṃoktata ilo laajrak in im koṃ ar loe jān armej in Papua New Guinea. Jen kōn leḷọk ad kaṃṃoolol, eṃṃan ñe jej kaṃṃoolol er. Meñe raar jab pād iṃaan mejed, ak kōn ad lo kilen kein jej aikuj leḷọk kaṃṃoolol. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im bōk kōjwōj iuṃwin juon program in kōṃṃan jikin kallib. Im ilo iien in jenaaj lo aorōk in kōṃṃan jikin kallib ko me rej kemour kōj ilo laḷ in ad. Im ilo iien in naaj bōktok ankojjek kein ñan an letok wāween ṃakūtkūt ko kab itok limo ko kab tokjān ko ilo kōṃṃan jikin kallib. Jouj im lale ṃōk. Iọkwe, ta in jikin kallib? Jikin kallib ej juon jikin eo kwōj kaeddek ine in ṃōñā, ut, ak men in eddek ko ie. Jikin kallib aṃ enaaj lewōj ñan eok ṃōñā ko rekā ñan ājmour an family aṃ. Ak ṃani ilo aṃ jibadekḷọk ṃōn wia ko im wia kake leen ko. Im emaroñ jipañ eok kōḷḷā oṇāān bill ko aṃ āinwōt oṇāān jarom, taktō im men ko āinḷọk. Bwe kwōn lo ṃool in im ṃōṃan in, kajjioñ kōṃṃane ṃōk juon aṃ jikin kallib. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, jibadekḷọk Stephen Lepnin, Ḷawe Eḷbōn ilo Ministry an Social Service, ak Ellen Kapele ilo Ministry an Education. Eḷaññe jab in roñjake radio WSCO kōn program eo, ej Mixed Food Gardening ioon mejatoto ṇe ilo 10 awa jibboñ in Jādede otemjej. Ej jet kiin? All right. 45 minutes. 45 minutes. Ejja ilo iaḷ in kaṃṃoolol in wōt, jejāmin pād, jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ankojjek kein. Ālikin ad wōj meḷeḷe ke kōṃṃan jikin kallib ej juon jerbal eaorōk im eṃṃan, ejjab ñan epepen in wōt, ak enaaj kūtbuuj epepen ko wōj rej pedotok. Im ilo iien in, jenaaj eṃṃakūt ñan laajrak eo kein kajilu im kein kāemān ilo eṃṃakūt in ad wōj. Im iien in kiiō, epād ippād ri bwebwenato eo ad wōj, eo me ekkā an jikrōktok eṃṃakūt in iien ñan iien. Im ioon mejatoto in kiiō epād Mister Manitur Lokot, inaaj kajjioñ wūjlepḷọk mejatoto in ñan e kiiō. Ekwe, inaaj bar kwaḷọk jidik, ainikien ilo ālikin raelepen rainin. Meñe bwebwenato kein aō rejjab eṃṃan ilo ami roñjake ak in kab et ke Alele ekar bōjako eḷap in baj āñin tok eo bwe ña in wōt in kōnnaan ilo jikin kōnono in. Im jekdọọn ñe enana bwebwenato kein aō ak koṃwin kab jouj im baj roñjake wōt ak men ñe renana ak ebwe, bwebwenato in aō kiiō, ij bwebwenato kōn ruo rūtto erro kar pād ioḷapen ñan iien kiin ñan mejlikḷọk tuiōñ jidik ilo bōk lien jān. Ekwe, a rūtto rein, eta lio Lañaltak, eta ḷeo Ḷojali. Jerbal eo aerro aolep raan lio ej jaki, ak ḷeo ej kọkọḷ. Ear jerbal ṃaanḷọk, etal, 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 im ḷak bar to, lio eba, ta ḷe, kwōj baj kọkọḷ wōt ak etke kwōj jab itōn eọrtok kijerro, kwōj kọkọḷ bwe ḷak ṃōk tōrakiniṃwin ke ebooḷ kōn kọkọḷ ak kwōj enke tōrakiniṃwin im ta. O, ak kwōj jab itōn kōbaru ke lale ṃōk ebooḷ po ṇe, booḷ aolepān lowaan ṃwiin eo ke jaki, kwōj tartak ñan wōj wōj e. Ak kwōn jab ukōt kōnnaan, ak kwōlo ñe āindein aṃ jab eọñōd ke, eṃōj aṃ etal jān ṃwiin. Wūdiddid. Ta, e make baj ḷap in naan. Ekwe. Etal im ḷak juon raan eba ekwe. Ioḷ eba to ta aṃ jidik eḷak eo ekwe. Wajimjin kijeek ṇe aṃ. Im kōjọ uṃ ṇe aṃ. A uṃwin ta ḷe. Naaj uṃwin ta. Ke ejjeḷọk jabdewōt ak ij itōn eọñōd. Kwōnaaj eọñōd ak kwōj jañin jekjek wa. Uwaak. Ta ḷe eto jekjek wa. Ejjab to aō jek juon wa. Ak kwōn jen wōt uṃ ṇe ak ij ba jen kijeek ṇe. Kōttar ija kōḷamāje bwe en ṃōttan meja. Jab ettōñ. Eṃōj. Etal lio im jen uṃ eo. Ak kijak eo ewaat im kōpepej ba eo an im ḷak dedeḷọk. Eṃōj etōptōt im ḷak, eo ewōr juon tọujin kiin wōt iaḷ eṇ. Ejaake toḷọk baawijen, a eba, ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Lallōklōk kiluj ikur a kōṃṃwe ñūr, kōṃṃwe ñūr a kōṃṃwe ḷuj, kōṃṃwe ḷuj a kōṃṃwe ñūr, a kōṃṃwe ñūr a deḷḷe ñiṃ, kab laklak ṇe ñiṃ, lak, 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 lak. Eṃōj. Eba iole. Epipertak eo, depdep jino epipertak a ba iole, likadeded eo. Ak ebar jaketok ba eo, kijak eo elukkuun jeḷā kein mour eo ej kōṃṃane kein, bwe eṃōj an mour eo kein, mour in jino ak mour eo ej kōṃṃane kein, ekwe enaaj alikkar ewōr tōtōpar kein. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk kiluj ikur. A luj ikur a kōṃṃwe ñūr, a kōṃṃwe ḷuj, a kōṃṃwe ñūr a deḷḷe ñiṃ, kab laklak ṇe ñiṃ, lak, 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 lak. Epipertak juon eban bwiro, eḷe men eo ekōjak in a ḷeo bar tok kōṇkōṇ ke a, juon eo ke ej ṃōj kein juon eban bwiro. Jalen, ike eo ke lio kar kajkūr in ba eñak eñot jān ḷōṃaro ej. Ebar jaketok ba eo. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ilallōklōk kiluj ikur a kōṃṃwe ñūr. A kōṃṃwe ñūr a kōṃṃwe ḷuj. Kōṃṃwe ḷuj a kōṃṃwe ñūr, a kōṃṃwe ñūr a deḷḷe ñiṃ, kab laklak ṇe ñiṃ, lak, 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 lak. Ekwe, laklak eḷaññe ajri raṇ koṃ jañin kar meḷeḷe kōn men in laklak, laklak. Ilo iien ko etto rej rupe jilel ṇe eḷap im kein aer jowan roñ, ak itōk limeer dān bwe etto ejjeḷọk kab men kein wōj. Ak jilel ṇe rej kōṃṃane, etan men ṇe ke rej kōṃṃane laklak. Ebar ipipertak eo, ḷōjkaan, ebar jotok ba eo. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, a jo, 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 ai lallōklōk kiluj ikur. A luj ikur a kōṃṃwe ñūr. A kōṃṃwe ñūr a kōṃṃwe ḷuj. A kōṃṃwe ḷuj a kōṃṃwe ñūr, a kōṃṃwe ñūr a deḷḷe ñiṃ, kab laklak ṇe ñiṃ, lak, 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 lak. Ipipertak eo, eole, juon kilkin iaraj. Mour ko mour in kijak eo, relukkuun kōjak bwe ej mour in lọjet ak kein ej mour in iien in. Ebar jaketok ba eo, ba iole, ipipertak wōj eo, jepak jerjere. Ebar jaketok ba eo. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk, a ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ai lallōklōk kiluj ikur. A luj ikur a kōṃṃwe ñūr. A kōṃṃwe ñūr a kōṃṃwe ḷuj. Kōṃṃwe ḷuj a kōṃṃwe ñūr, a kōṃṃwe ñūr a deḷḷe ñiṃ, kab laklak ṇe ñiṃ, lak, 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 lak. Epipertak wōj eo, ḷōjkaan, depdep ḷōjkaan. Eole. Ke, aō, kwōlo kwōj, iba bwebwe kwōlo. Kwōj baj lale ke añiō etal turin uṃ im kijeek, ak kein kwō bar ipipertak ṇe ḷōjkaan bwe en elmaer. Ñe kwōn jab kōnnaan aṃ baj men eo bwe kwaar inepata ippa. Ña io ibar joto. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Ḷeo jo, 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 ai lallōklōk. Lallōklōk kiluj ikur. Ai lallōklōk kiluj ikur. Luj ikur a kōṃṃwe ñūr. Ar kōṃṃwe ñūr a kōṃṃwe ḷuj. Ar kōṃṃwe ñūr a kōṃṃwe ḷuj a kōṃṃwe ñūr a deḷḷe ñiṃ, kab laklak ṇe ñiṃ, lak, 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 lak. Epipertak wōj eo, mokōn kijjoñjoñ. Eba iole, ña ḷe ij bani men kein. A ḷeo ba, kwōn jab bani. A eḷaññe etke kwō ba kwō bani men kaṇe, ek kaṇe, ke ij kab naaj eọñōd. Eḷaññe kwō bani kwōn bōk eọñōd im wia ṃōn ro kappok aṃ jāān. Eṃōj. Eba ekwe, iien eo aō āliktata ippaṃ in bwe etto wōt aṃ baj jilkinḷọk eō ak kein ej bōktok iep in kọkḷọk im a baj eba ekwe, iọkwe eok raan eo arro āliktata ippa doon in. Im wānḷọk, wānḷọk, ba ñe lio ejañ. Ejjañ lio, ij ba kwōle, kwōn jab jañ bwe naan ko aṃ kaṇe rej kọkkure eok. Wānḷọk etal im ḷak buñtaar, eilik im wōtak iar tak. Ba ñe lio ejañ im wōtlọk dān mejān ṇa ilaḷ, ekar jab ba, kwōj jañ wōt ak ejjeḷọk jān jiṃwin eo bwe en oktak. Raan eo āliktata in. Wātak, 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 wātak im ḷak reiliktak iar in Mājro tuto, ejepak wōt, ebar wātak wōt. Wātak, wātak im ḷak ar in Arrak, eḷak retok, ejepak wōt Mājro, wātak wōt. Wātak, wātak im ḷak eoḷap in tak Wōja, eḷak jar iretok, ekwe ebwe an tọọlḷọk Mājro, eba ekwe ebwe aō ippād ijin. Iien ej pād iar in ṃweeṇ Wōjale. Etal eṇ Ḷojale, ak etal eo Lañōltak. Erro ḷak kar jepel jān iien eṇ rainin ak iba ekwe iọkwe kōmiro ak erro ḷak ṃweetak. Ekwe, Ejjeḷọk aō bōd, eḷaññe bwebwenato in aō ejjab ṃōṃan ilo ami ak jen etke kijak Alele ak eḷap. Koṃ kanooj in eṃṃool, ejjeḷọk aō bōd. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naaj kaṃṃoolol ri bwebwenato kakijoñjoñ in, im jej baj bwilōñ wōt, ak eṃṃan ñe jej eṃṃakūt kiiō im ḷoor laajrak in kein kaḷalem. Im ijin, epād ippād kar iien eo raar kōṃṃane iien aje eo ilo aelōñ in Likiep, Outer Island, kōn ṃōn waini kileplep eo ijeṇ me ṃwiin ej ṃōn kōjeraaṃṃan eo an aelōñ in Likiep. Āinwōt ami jeḷā bwe ijo rej kōjparok waini ko aer ilowaan, ekwe eñṇe kiiō. Kar wāween aer kaṃōṇōṇōiki im aje im kōjeraaṃṃane. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej itok im bōk ñan koṃ kobban kar ṃakūtkūt ko im raar kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo kar 5 raan in June eo ilo 1990. Ṃakūtkūt kein koṃij lo ej ikijjien kar ṃōn waini eo, eo im ej juon iaan project ko im ministry eo an R&D ear kōṃṃani. Ilo iien in kiiō koṃij lo ej Vice Speaker Andrew Ija eo im ej bōktok naan eo ilo etan kar Nitijeḷā eo ad ilo aelōñ kein. Jān iien ko jino in tok ñan kiiō ke ear tōprak ḷōmṇak eo. Raar lo ke ear jab maroñ ḷapḷọk waini im tōpar iien ko an Japan ko. Im kōn ke ṃōttan un ko kein armej rej ko wainini im ḷak booḷ jikin ṃōko iṃweer, ejeṃḷọk aer kōṃṃan waini. Im kar ḷōmṇak an kien in bwe en jino pukot kilen apañ in im kōṃṃan bwe waini ko en wōr jikier im rej maroñ pād ijoko im eban obrak ñan ad bōktok waini aolep raan ñan kanneḷọk jikin waini kein. Im eñin eḷap ad ṃōṇōṇō ilo rainin, kōttōpar eo an kien in ami, koba ippemi wōj ilo ami kar letok peiṃ im jipañ kien eo ami ilo aelōñ in. Eñin jej lo ke juon in naaj men in kōjeraaṃṃan jukjuk im pād eo ad ilo aelōñ in. Ikōṇaan barāinwōt karreilọk kōj wōj eḷaptata armej in aelōñ in. Kōn ke Likiep ekar juon jikin eo ekar āinwōt waanjoñak ñan Ṃajeḷ in ilo wāween mour, kapeel im jeḷāḷọkjeṇ. Aolep men kein Likiep eo ear ṃoktata jerbali ilo tōre ko an ri Japan ro. Ilo iaḷ ko, ilo meto an Ṃajeḷ in, Likiep ear jekjek booj ko kabwe aolepen Ṃajeḷ in bwe en eṃṃan iaḷ ikōtaan aolep aelōñ ko ilo Ṃajeḷ in. Ilo ḷọkun wōt tata eo jaar lo juon pija raar kōṃṃane kōn Likiep. Kōn an kar bar armej in Likiep kōṃṃane timñōl ko waer im kōṃṃan bwe iaḷ ko ilo an aelōñ in ren kar eṃṃan ilo an ejjeḷọk ṃani ko reḷḷap raar kōjerbali. Ak jān kapeel eo aer raar maroñ kōṃṃani men kein im ear eṃṃan an aolep armej mour. Etke kōjeañ ajri ro rainin jej jab reilikḷọk ñan ta ko rūtto ro ad raar kōṃṃane? Ear dik expenses ko raar kōṃṃani ak ear ḷap wōnṃaanḷọk ko ñan kapijuknen in aer. Im aolep Ṃajeḷ in ear eñjake jeḷāḷọkjeṇ im kapeel ko raar itok jān aelōñ in. Ij bar rejañ kōj wōj ilo aelōñ in, likao ro, bwe jen jab pād im kaḷapḷọk wāween in eṃōj an kar rūtto ro ami kwaḷọke ñan Ṃajeḷ in. Im ikōṇaan barāinwōt kajjitōk ippemi bwe koba ippān doon ej juon men eo eṃṃan, ejjeḷọk ṃani eḷap jenaaj kōjerbale ñan jerbale jabdewōt kain jerbal ko reḷḷap an aelōñ in. Eḷaññe kōj wōj naaj juon wōt bōro im jerbale, jejāmin aikuj ṃani ko reḷḷap ñan kōṃṃani jerbal ko reḷḷap. Im ilo etan kien eo ad, President eo an im Cabinet eo an, aolep ro iwaan in ri jeḷā, kōj bar koba ippān doon im lewōj naan in kōjeraaṃṃan kōn jeraaṃṃan in eṃōj an tōprak ñan koṃ ilo rainin. Koṃ kanooj eṃṃool. Jea kar uwaan ṃakūtkūt kein wōt ilo iien eo ear itok bar juon ennaan jān ioon an aḷap ro ilo aelōñ in Likiep, Edward Kōppālle. Raar likūt aolep jeraaṃṃan ko aer, ṃōṇōṇō ko aer, im kōjekdọọni im pukottok kōj eo armej bajjek ke jaar kūr im wōr ñan er. Ilo iien in eḷap aō kaṃṃoolol ḷōṃa rein raar itok jān ijeṇ im eṃōj aer kwaḷọk kadkadier im iban bar kōmeḷeḷeiki bwe koṃ aolepen meḷeḷe. Ak inaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan er kab aolepen rikaki ilo ad, ro jemed ro ji aelōñ kein, ro jibwid im jiṃṃaad i aelōñ kein, irooj ro ad, ej būruōm im kōppālle ke ij bōk iien in bwe in kwaḷọk jidik ñan er eḷap an buñ būrueir. Meñe elōñ eṇ ejako ijin, ak ij bōk kuṇaam wōt jiṃor ikijjien ṃōṇōṇō eo kōn juon jerbal jaar jab ḷōmṇak bwe enaaj kar tōprak im āinwōt in. Eḷap ad ṃōṇōṇō rainin kiiō jibboñ bwe eṃōj an tōprak aolep kōttōpar ko ad wōj jiṃor, ejjab an jet wōt ak ad wōj aolep jān dik ñan rūtto ilo aelōñ in ad eṇ. Ej ṃōttan men ko jej aikuj in bukti ṃoktata er kein eṃōj an tōprak. Im eḷap ad kaṃṃoolol likao rein, secretary in aer, im raar kijeje im kate er, kōjekdọọn aer utier im kōjeje iṃōn aḷ kōn aer wōt kate er ilo etad wōj jiṃor. Im eḷap ad ṃōṇōṇō im utiej būruod kōn wāween in raar kōṃṃane. Ij bar kwaḷọk jidik bwe eḷaññe enaaj inejatōj būrook ippān doon, jabōn bwebwenato an rūtto ro rej ba eṃṃan wōt wōr jān ejjeḷọk. Ilo bwebwenato in aelōñ kein, eḷaññe juon wōt eṃṃaan enaaj ḷōmṇak in ukōt juon wōjke eban dāpilḷọk kōnke emake. Eḷaññe enaaj wōr emān eṃṃan ḷalem ṃōttan, men eṇ enaaj mera im reban eñjake aer bane. Im enaaj āindein eḷaññe jej naaj ippān doon kōn jerbal kein ad im kein bōk ṃaanḷọk kōj ilo aelōñ kein ad. Eṃool an ḷōṃaro raar kwaḷọk ke rūtto ro etto raar jab erreilọk wōt ñan ro me rej bōktok injin kaṇ aer im men kaṇe bwe raar jeḷā ke juon iien enaaj uretok kōj aolep. Im eñṇe rainin jenaaj aikuj kanwaakan eo ad, ak ñe ear pād wōt tūpñōl ko ad ilo raan ko rejjab ba ij kappok dān in wa eo aō, ak rej item jerak im etal bōktok ta eo reṃṃan ñan mour ko aer. Im bōlen ṃool ke men in en pād ippān aolep kajjojo ajri ro rej dik im rūttoḷọk, ro jineer im jemāer, bwe ren leḷọk kapeel ñan ajri ro kōn men ko me kar bwinnid jān etto. Im jen jab erreilọk wōt ñan āinwōt aelōñ ko jet i aelōñ ko ilikin. Rainin rej ḷōmṇak in rọọlḷọk ñan wāween ko kar aer ṃokta ak epen. Bōtaab rej kijenmej joñan wōt aer maroñ bwe ren bar oktak ñan mour ko aer kar ṃokta. Im aer itaak jān aolepen mour kaṇe raan kein. Im ij bar rōjañ kōj wōj jiṃor, kōj wōj jen ḷōmṇak kōn men kein rej waḷọk tok ñan kōj. Eḷaptata inaaj bar leḷọk kaṃṃoolol ñan likao rein raar kōjekdọọn mour eo aer im item jibadektok kōj wōj bwe jej jen ippān doon kōjeraaṃṃan jeraaṃṃan in ad eṃōj an tōprak rainin. Eḷap am kaṃṃoolol koṃ aolep, men in wōt im kanooj in ṃool. Ejja ilo iien in wōt, juon iaan ro im raar bōk eddoin kar project in ilo aelōñ in Likiep. Ṃool, eñṇe koṃij lo ej kwaḷọk jidik ennaan ilo etan ministry eo an R&D. Im naaj bōlen ālikin wōt naan jidik kein enaaj iwōj program eo ikijjien aer kar leḷọk kiiō ñan juon iaan reḷḷap ro ilo aelōñ in Likiep e, kiiō an ṃwiin. Im ālikin wōt kar leḷọk kiin, ekwe enaaj bar wōr jet program ko ilọkan tok. Im ekōṃṃan bwe jen kaṃool, eñin jej kaṃool tokjān jerbal kein ad wōj jiṃor rainin. Men in wōt, koṃ kanooj in ṃool. Leḷọk kii ko ñan aḷap in Ato Kōtpālle. Eo ej ar bōk eddoin project in, ej wōnṃaanḷọk wōt leḷọk kii in ñan aḷap in. Ikōṇaan peḷḷọk meḷeḷein jān ālikin program eo eṃṃanḷọk, enaaj peḷḷọk ñan jabdewōt ro rekōṇaan aluje ñe. Ak ilo tōre in kiiō jenaaj itok ñan jeṃḷọk eo ñan ṃōñā kein. Jenaaj kajjitōk ippān Paul Chibuike bwe en wōnṃaanḷọk. Im ilo iien in kiiō Irooj ej pokake wōt ñan aer kar kōṃṃani ṃōñā kein, im aer wōj ṃōñā ñan ṃokta jān aer naaj kar lukkuun deḷọñ im aluje ṃwiin im ej kab dedeḷọk ilo tōre in. Ṃokta kar ba ke ṃwiin ej ṃōn Waini, warehouse an Waini ilo aelōñ in Likiep, ej juon iaan kar project kein im kien eo eoḷap ej kōṃṃani ñan armej ro ilo peḷaakin ak aelōñ ko, community ko, local government ko kajjojo ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein. Project in ej pād iuṃwin eddo oṇaake im tōl an ministry eo an Resources im Development. Naaj ālikin wōt ṃōñā kein, naaj iien aluje ṃwiin im barāinwōt enaaj wōr jet juon eṃṃan ruo ṃōttan ikkure ko jān jet iaan leḷḷap kab barāinwōt jiroñ jidik ro ilo aelōñ in Likiep eṇ. Koṃ itōn meḷọk bwe jen ṃōñā bwe jebōl jiñ. Āinwōt ami loe bwe ilo kar program in ejjab rūtōj im aḷap council, armej ro wōt ioon Likiep ak ear bar wōr ajri jidik ro im raar kobaḷọk ilo iien kōjeraaṃṃan in an ṃwiin eo im ear kōṃṃan ilo June 5 raan in 1990. Eñin ej juon iaan ṃōttan wōnṃaanḷọk kein kien eo eoḷap ej jipañḷọk kien ko, local government ko ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Jej tōmak bwe enaaj ilo raan, allōñ, me kaṇe rej itok, ekwe enaaj bar wōr kain project rot in enaaj jutak ilo aelōñ ko jet ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Juon in men in buñbōro, utiej bōro ñan armej ro ilo aelōñ in Likiep. Āinwōt aer kar ba bwe ilo program in, āinwōt ṇa kar ilo iien ṃōñā enaaj bar wōr ikkure ko jān jet iaan lōḷḷap ro im jiroñ ro ilo aelōñ in Likiep raar kōṃṃane ilo iien in. Ālikin wōt ṇa kar men kein enaaj kar iien kaalwōj ak open house eo an iṃwin. Ewōr an eṃṃakūt in kōtmāne im kōjatdikdik bwe ilo kar aolepen ṃakūtkūt ko jekar loi, ikijjien kōjeraaṃṃan kab aje eo, ekar juon eo ekaitoktok limo. Kōn men in jouj naaj bwilōñ wōt, ak jenaaj eṃṃakūt āinwōt ke tōre in tōre in eṃṃakūt, im ilo iien in jenaaj bōktok kōjwōj iuṃwin jerkān kōnnaan eo, pitōk pein jibwid im jiṃṃaad. Kiiō ilo iien in, eṃṃakūt in, adwōj ilo jọteen in enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeik juon jabōn kōnnaan eo im ebwe an ḷap okjān kab meḷeḷein ṃwilaḷ im depakpak ñan adwōj meḷeḷe kake. Aorōk eo an enaaj pād ippān ajri ro reddikḷọk ñan epepen kein ad, bwe renaaj bōke im kōjparoke āinwōt ke ej juon iaan men ko bwinnid ilo laḷ in ad. Naan eo rainin eñṇe dekā im armej. Naan in juon naan kileplep, eḷaññe jejjab kea kake jejāmin meḷeḷe kōn ta rej pāltōñe. Dekā im armej ej juon iaan naan ko raorōk im ej ṃweien rūtto ro ad ilo wāween aer kōmālōt kōn mour an armej, kobaḷọk ippān men ṇe dekā me jej ḷōmṇak ejjeḷọk tokjān. Jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ bwe dekā im armej rej atartar ippān doon jān iien ñan iien. Ejjeḷọk juon iien dekā ejjab atar armej. Im ejjeḷọk juon iien armej rejjab atar dekā. Dekā eo ej kwaḷọk jekjekin adwōj ippān doon ilo juon wōt ānbwin, armej kab dekā, ej eñṇe deke in kajokjok. Deke in kajokjok en dekā ṇe ikpilliṃ me ej jok ṇa ijeṇ im ban eṃṃakūt jekdọọn ḷañ ko reḷḷap an mour in kab laḷ in, ak ejāmin eṃṃakūtḷọk wōt ñan jiddikdik. Kiiō, ḷōmṇak ṃōk, iien eṇ kwōj mej, ijo kwōnaaj pitōk eṇ, dekā eṇ. Dekā eṇ kab kwe koṃro naaj pād ippān doon. Ejjab dekā eṇ kab men kaṇe ṃweiōṃ, im ejāmin dekā eṇ kab wa kaṇe waaṃ, kab ṃani lōñlōñ ṇe aṃ, enaaj dekā eṇ im kwe. Bwe renaaj kūbwij lōb eo libōṃ, ej ṃwilaḷ im tōpar dekā eṇ ear ej kōbaabuuk eok ṇa ioon. Āinwōt ke katak in ak naan in ej ba dekā im armej. Ej ṃōj in aṃ pitōk dekā in, ear ej jeañ eok kōn dekā, etal etal im ḷak ṃōj, eorāke ioon lōb eṇ libōṃ kōn dekā, im kajutak juon dekā in kakōḷḷe ṇa ioon jab bōraṃ, dekā in waan keemem. Ta unin bwe jen jab maroñ in bōk meḷeḷe ko raorōk ilo naan in dekā im armej. Dekā im armej ej juon naan eo ej kobaik armej im leḷọk eḷap meḷeḷe ñan armej bwe ren jeḷā ke dekā ej ṃwei ko eaorōk ṃweien armej ilo laḷ in Anij ear kōṃanṃane ñan er. Kwōban tūm jān dekā in ṃae iien eo laḷ in enaaj tūm. Kwōnaaj tūm jān ṃweiuk, kwōnaaj tūm jān ṃani, im men ko ṃweiōṃ kab armej ro rej itōnbōro ippaṃ, eḷaññe dekā eo kwōjāmin tūm jāne. Innām dekā rej waanjoñak kake ilo ḷalem bwinbwin ñan armej. Dekā in kajokjok, dekā in pitōm me kwōj ilen koṇ ie jān iien ñan iien. Dekā in kōtteep kain armej rot ṇe ej itok ñan juon bwij im kōteep bwij eṇ, kōṃṃan kiojaljal im kōteep e. Dekā in kōjjou armej rot ṇe ej itok ñan bwij eṇ im tūrabōḷe tūrabōḷe ejou im eṃṃakūt jān juon jikier. Dekā in ereak, dekā ṇe ioon lōb ṇe libōṃ me rej kōṃanṃan kōjeṃ ie im kōjeṃḷọk eok jān mour in. Dekā in jorjor im dekā ko jet me rej pād ilaḷ in point in dekā in rej aolep kobatok ippān armej. Erkein meḷeḷe ko reḷḷap ilo dekā, im eḷaññe kwōj jañin lukkuun term meḷọkier kab ṃwilaḷier, jouj im itok ñan Alele Museum eo ñan aṃ lukkuun tiōñ eok ṃae iien eo kwōj meḷeḷe kōn men kein bwinnid makmake. Ekwe ilo iien in, jibroṃōj in jiroñaj koṃ ke eṃōj ad tōpar dedeḷọkin eṃṃakūt in adwōj ioon mejatoto in kiiō. Ṃokta, jekōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok ilo eṃṃakūt in, ṃokta jān adwōj kiil mejatoto in im jiplikḷọk jān doon. Jej iọkiọkwe koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ im karuwainene eok ñan wiik in laḷ bwe eḷaññe eṃṃan, ejja ilo kilaan eṃṃakūt in wōt kab laajrak in im jekjek in, jenaaj bar ioon doon tok ijin. Iọkwe koṃ im jeraaṃṃan ñan koṃ. Ta in tōñal? Juon ro remaroñ in bōke, ewōr bwe uno kaṇ. Tañal, ej nañinmej eo im eḷap an kọkkure elōñ mour an kajjojo armej ilo Ṃajeḷ in. Juon wāween eo jeban kemouri ak jemaroñ in bōbraeke. Ejjab kāālōt ṃoṇ ṃoṇ, emaroñ jelōt ajri ro ak rūtto ro. Kōnke juon an un ko reḷḷap ej ṃōñā im tar jān joñan, ekōṃṃan bwe en ṃōkajḷọk aṃ bōk nañinmej in tañal. Juon armej eo ekilep jān joñan im ejjab exercise, ekkā an nañinmej in jelōt ṃoktata. Ijellọkin un kein eṃōj kōnono kaki, eaorōk bwe jen kōjparok ad ṃōñā im exercise, kōnke elōñ jet rej bōke jān baaṃle ko aer. Emmaroro im ikkūkūt aṃ idaak dān, ṃōrā būruod im deed, ej juon iaan kakōḷḷe ko. Rejjab maroñ in jerbal aettok. Rej eṃṃōkṃōk im ṃōjṇọ ilo iien jerbal ko reddo. Ekein bōtōktōk ko ilo mej rej aedikḷọk im kōṃṃan bwe en ṃōjṇọḷọk mejed. Joānikke. Dekein jibke ko rejorrāān im rejjab jerbal, ekōṃṃan bwe jet ren deḷọñ im kōjerbal keilliklik ko ilo hospital. Jorrāān in menono im barāinwōt aer in bōtōktōk ilo iaḷ in bōtōktōk ko rej subnormal, eutiejḷọk jān joñan eṃṃan eo an im ewaḷọk nañinmej in high blood. Eḷaññe jejjab ṃōkaj kōn nañinmej kein ñan jikin taktō ko, innām emaroñ in kōṃṃan bwe armej rein ren mej. Ewōr ke ta jemaroñ in kōṃṃane? Aet, public health ej uwaak eo.